Nā, ko rātou tētahi o ngā tino rohe o te motu mō te kapa haka, ā, hei ēnei rangi whakatā nei tū ai te whakataetae ā-rohe o Mātaatua. Ko rātou te rohe tuarua o ngā rohe 13 ki te whakahaere i tā rātou whakataetae ā-rohe. Ko te iwi e manaaki ana i te kaupapa i tēnei tau ko Ngāti Awa ki Rangitāiki i Te Teko, ā, e rikarika ana rātou ki te whakamanuhiri i ngā kapa 18 o te whakataetae. Nei rā a Rapaera Tāwhai. He whakarite, he whakapai, he pīra rīwai anō hoki mō te tini me te mano o Mātaatua. Kua ranatira rā tēnei, ā, tēnei pito o te ao rā o Te Teko i roto rā i a Ngāti Awa ki Rangitaiki. Kua ranatira rā i runga i te whakaaro nui, ā, me kī rā a Te Tari Matua o Mātaatua, kia homai te hōnore ki a mātou rā. Ki konei ki Te Teko te wāhi tū ai te whakataetae ā-rohe o Mātaatua, he 18 ngā kapa mai i ngā kurī ā-Whārei ki Tihirau, ka tū ki tēnei atamira hei ngā rā e rua e haere ake nei. Ā, me kī rā, kua toa rā ko te waka o Mātaatua, nē. Nā te mea hoki, kua haramai nā uri rā o tō mātou waka o Mātaatua, ā, i te haramai, ā, ahakoa, me pēhea rā te, e kore te mutuna kore rā, i te whakaaro nui ki a rātou koutou. Ka aua atu i te 12 tau kātahi anō ka hoki mai ki roto o Ngāti Awa ki Rangitāiki. Ā, me kī rā nā whānau o Ranitaiki, nā rātou nei rā te ngākau nui, te pono, kia tū tēnei rā, ā, mō nā uri rā ko haramaitia nei. I runga i te kaupapa Tērā kaupapa hoki, kua riro rā mā Ngāti Awa, te whānau o Ngāti Awa ki Ranitaiki, e tāwharau ki a tātou o Mātaatua. I tēnei wā e rima ngā kapa ka uru ki te whakataetae ā-motu. Wai ka hua, wai ka tohu. Rāpara Tāwhai Te Karere.